Уьш кхетий? Массо а бу, хӀа? ХӀун? Нийса элирий ас шуьга? А? Нийса элирий ас шуьга? Нийса ба, а? ХӀокхунна ма хаттар. ХӀокхунна башня белла вайна. Эккхаза йисина ю. Йий дела, давай, чих, чих, дела. Эккхаза йисина ю. Йисина, да, йисина. Да, дела, эккхаза. Ас шуьга нийса элирий? Да, да, да. Сайн да, архоса, и, да, да. Хаза, дела, Мурад. А? Ас нийса элирий шуьга? Да, да, ну, ала, ой. А, сюда, я шуьга, дела. Дела, ладно, я говорю, что я шуьга. Ток де, да, и ток де, ну, ток де, ага. Ху? Ва алейкум салам. Маршо. Ишха. А? Севахар ца хилира хьуна. Атхари? Ха? Атхар. Муса, хьо цхьанне ца йисира сан? Ха? Вай, хабар бади, дехьавелира, Ризван дехьаваьккхира, Байпат Паша. Ха? Ризван, шо, су тӀехь воккха вац, суьйранна севаьккхира тхо шиъ. ТӀаккха Муса стенга ву хӀинца? Муса юха шолгӀа дийнахь цӀа вайтара, вашас хьалаьцна ву аьлча. Бакъалла? ХӀаъ. Шоай тӀаьхьа дуьйна кхузахь ма ду-кх? Да. ХӀан, цул тӀаьхьа со массо а цӀа ван некъ маьрша ма бай. ХӀаъ. Иштта стенга дохуш? Со меттахь йоӀ ву аьлла, кху, цу мехь ду. А, мегар ду. Вуй иза. Цуьнан рюкзак бац, ибисне бакъдеш, кхин серьёзно ма яц цуьнан чохь. И цхьа бинт-минт, и цхьа 545 патармаш. Ава, им юьйцуш дац. Мегар ду, хаза гина суна гина Дела. Тхо хье ма дира, со дуьгур дац ша, кхин ша. Тхо белхаш мел дегӀийна хьан шу. Тхо чохь юха сий хьай да. Да, да. Хьан цӀе муха яра? Амет. Амет, хьан, эцар Дубайра вур я? Дубайра. ХӀа, Амет. Мегар ду. ХӀинца вай цхьаьна дан хӀун ду? Ма да, су гина са Дала дукха вай, Дела реза. Амин, Дала. Ам хӀун да? Дала. Массо а вай, да. Давай. Вода, Амет. Иштта ву, иш вуй? Аллаху. Аллаху акбар. Давай. Вообще, даг дадо. Курт ма даккха. А, ан даг ву. На, дог ири, юр.